Ndaramukije mwese bakunzi ba Argos TV, kaze mu makuru y'ikirere aranga ino ndwi ndetse n'umunsi wa mbere uzokurikira mu ndwiza. Ku munsi wa kabiri, intara izobonekamo ubushuhe kurusha izindi ni Bujumbura Mairie kuri degré Celsius ingana na 20. Intara nayo izoba ibonekamwo yuko hakanye kurusha izindi izoba ari Gitega kuri degré Celsius 14. Ku munsi wa gatatu, intara izoba ibonekamo ubushuhe azoba ari Bujumbura Mairie kuri degré Celsius 20 nyene. Intara nayo izoba ikanye izoba ari Rutana kuri degré Celsius 15. Ku munsi wa kane, intara izoba ishushe kurusha izindi azoba ari Bujumbura nyene kuri degré Celsius ingana na 21. Intara nayo izoba ikanye izoba ari Gitega kuri degré Celsius 16. Ku munsi wa gatanu, intara izobonekamo ubushuhe azoba ari Bujumbura Mairie kuri degré Celsius ingana na 21. Intara izoboneka ko hakanye izoba ari Gitega kuri degré Celsius ingana na 15. Ku munsi wa gatandatu, intara izogaragaramwo ubushuhe izoba ari Bujumbura Mairie kuri degré Celsius 21. Intara nayo izoba ikanye izoba ari Gitega kuri degré Celsius 14. Ku munsi w'Imana, intara izobibonekamwo ubushuhe izoba ari Bujumbura Mairie nyene kuri degré Celsius 21. Intara izobiboneka yuko izoba ikanye izoba ari Gitega kuri degré Celsius 15. Ku munsi wa mbere w'indwiza, intara izobibonekamo ubushuhe kurusha izindi azoba ari Bujumbura Mairie ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 22. Intara nazo zizoba zikanye kurusha izindi azoba ari Gitega na Rutana ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 16. Bakunzi ba Argos TV, mwakoze kubana natwe mu makuru y'ikirere. Naho ubutaha, murakoze.